Azul, azul fell-awen. Anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam yerkul. Ass-agi wwiɣ-awen-d tiqinsiwin, ur ẓriɣ amek i asent-teqqarem, normalement en kabyle, tiqinsya, l'estomac n tyaziḍt, yuzaḍ. Voilà. Wwiɣ-awen-t-id, akka heddren fell-as aṭas, ad d-qqaren belli d ayen yelhan, yesɛa les vitamines, win ad t-itetten chaque semaine. Donc, qqaren yella, yelha chaque semaine. Ma yili chaque semaine teččeḍ akkaki, une quantité akka. Chaque semaine ad t-id-ternuḍ di lmakla-k, yak? Di lmakla-nwen. Donc, tesɛam, qqaren chaque semaine, acu i la ixeddem waki ma teččem. Yella deg winnat, yella, ma tessiwḍeḍ une semaine, deux semaines, chaque semaine, i wacu? Yella lmux, yella wul, les muscles, qqaren yelha i wid-nni yesɛan l'anémie, l'asthme, l'allergie, yeɛni yelha i waṭas n leḥwayeǧ. Tfehmem? Donc, yesɛa le fer, les vitamines, vitamine B12, yelha i lehlakat n wul. Yeɛni ḥesbet ama tayam. Tfehmem? Donc, nitni qqaren ilaq ad t-teskecmem di lmakla-nwen. Voilà, donc aql-i daki sɛiɣ 500 grammes. 500 grammes n tiki, ssardeɣ-tent, ad tent-tsersem 10 minutes deg waman yakk d lxel. Donc, kaki 10 minutes. Mbeɛd, ad tent-tuqmem, ad tent-teslilem. Bon, ok. Ad tent-teslilem s waman izedyanen. Ad tent-teǧǧem de côté. Donc, tura, ad teḥwiǧem ad teddmem snat tbeṣlin, ad tebḍum en petits morceaux. Voilà, akkaki. Snat tbeṣlin. Tesɛam daki snat ṭumaṭacin. Neɣ snat moyennes, neɣ yiwet n tmeqqrant. Tesɛam daki rebɛa n tfednin n ticcert. Un cube de bouillon. Daki tesɛam une cuillère à soupe tomate concentrée. Nekk i t-ixedmen deg uxxam. Mbeɛd ad wen-serseɣ le lien-ines. Même les cubes de bouillon, nekk xeddmeɣ kullec deg uxxam. Nnefṣ n tejɣelt-nni n lqahwa n gingembre, curcuma, ifelfel aberkan, d lkemmun, yakk d lemleḥ. Yakk ad teḥwiǧem daki zzit uzemmur. Rnut-as-d lmeɛdnus, yeččuren d les vitamines aṭas aṭas. Nnefṣ ad t-ssewweɣ deg-s, nnefṣ ad t-uqmeɣ sufella, pour garniture. Ad nezwir s zzit uzemmur. Nuqem akka. Azal n tlata n tjeɣlin timeqqranin. Ad nezwir daɣen di lebṣel, ad t-id-neqli. Ad as-d-rnuɣ ticcert. Ticcert, yakk tiqensiwin-agi. Ad tent-id-uqmeɣ bac ad qlint. Voilà. Ad tekcem yakk deg-sent lbenna-nni n ticcert yakk d lebṣel. Ad tent-ǧǧeɣ ad qlint akka. Cwiṭaḥ n lmeɛdnus. Aql-i rniɣ-as-d ṭumaṭic, les épices. Ad ten-ǧǧeɣ akkaki ad qlin irkel. Voilà. La tomate concentrée, le cube de bouillon. Ad ten-rwiɣ yakk akka. Ad ten-ǧǧeɣ mliḥ mliḥ ad qlin. Après, ad as-nernu aman. Voilà, tura mi teqli yakk akkaki, yekcem deg-s leɛqaqer, ṭumaṭic. Tura aql-i ad sseḥmuyeɣ cwiṭ n waman. Teẓram tiqensiwin ttaṭṭiment i tiwwit. Donc, ad s-d-smireɣ aman. Seḥmaɣ-ten-id. Voilà. Wa ten-ǧǧeɣ ad wwent. Voilà. Akka. Voilà. Akka ad s-d-jehdeɣ cwiya i ufernu. Mi d-yewwel, ad s-uqmeɣ. Ad s-sneɣseɣ. Tura aql-i kkseɣ-tent-id, wwant tqensiwin akken-inu. Voilà. Voilà, akka kan s-teǧǧem la sauce. Elle est très bonne. Ah, bnan. Ah, d axeṣṣar. Voilà. Nḍemmer akka. Suqem cwiṭ la sauce. Et voilà. Ad as-ternum akka cufla, cwiya lmeɛdnus. Ma ur tesɛim ara, maɛlic. Voilà. Voilà. Ssarameɣ ad kent-teɛǧeb la vidéo. Ma teɛǧeb-iken, partagit-tt. Ǧǧet-iyi les commentaires. Ma yella ci txuṣṣ, init-iyi-t-id. Donc, voilà, c'est la fin de la vidéo. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.